Tuaj nrog peb txhom ntses. Laj, laj, koj moog, koj moog. Moog cov ntau, dub vog. Dub vog. Kuv pais kom ntsej no rau peb lawv nyob tau moog. Tsis tsa daws. Tooj, tooj los coj daws tim nqhuab yog. Khaub ntau dhau. Ua xua, ua no tseem ua xua ces dab rhuj. Lam es ua hnab. Tsis pom. Yog muab nqa saib. Los nqa siab coj pom ntses, yam poob txhob nti mas. Laib puas ntau? Ua nti haiv li. Ntxhuav los? Dag. Los thoj. Nws dag yeej dag yom. Ub, mas coob tiag. Tseem tsis coob. Lub no mas tsis coob, lub peb suav thib peb, thib peb nrad yom. Tsis coob npaum lub nrad. Tsis coob saib na. Koj pom lub nrad tsis pom moo li os. Tus dej dab rhuv no tsis ntxim muaj ntses tab sis mas ntses coob tiag. Khaws ntab los yog pliag pem tom qhov tod neb tsis xav khaws. Tsuas yog pliag pem tom qhov tod. Ib pliag txij duav ces tsis muaj neeg xav khaws. Coob tiag, nqa kuv thaij lawm tiag. Ua koj tseem coob sab nrad yom. Nws xav dag ko yog. Poob txoj kev, poob txoj kev. Coob tiag. Dej zoo no. Poob txoj kev. Poob txoj kev tsam pliag khiav tas. Tsis ua hnab lawm. Txhob tsuj koj qiv neeg yog. Txhob kuv txiv thiab na. Thiab na tso coob tiag.